Punya bontot, apaan aja udah dibeliin, ono dibeliin, itu dibeliin. Ah, orang membantuin emak nih lagi nyapu nih ya. Ah, elah. Tadi Pengki di mana tuh ya? Lupa lagi roman-romannya si Pengki ya. Ah, nggak apa-apa dah, ah. Disapu-sapuin aja dulu dah, ah. Lah udah rapi banget ya om, bloknya nih dibersihin. Bontot, bontot. Kalau dia minta, kagak boleh katanya kagak. Ya harus diturutin mulu tuh si bontot mintanya. Minta inilah, minta itulah. Ah, elah, keinginan emaknya mah dia kagak pengen, dia adain apa gimana tuh ceritanya itu. Emaknya dia kagak tahu pak. Kemarin-kemarin juga udah pakai baju dari ini merah mulu, udah kagak ada yang lain. Ya maklum ya, namanya jauh di Bali dari pasar. Ya kok ya, ya iya ilah ya udah namanya. Nah kalau sekarang mau begini, besok mau gimana ke ceritanya? Bontot, bontot. Lah gua kagak sayang-sayang mau ya emang anak gua satu-satunya. Del, ondel dah, ah, dia kemana tuh merah dia? Aduh, lah kagak ada ya. Lah. Wih, waduh, nya gua mana nya, nya. Waduh nya, teman-teman kita udah pada mainin mobil oleng tuh oleng. Waduh, nah, waduh, kemana nih nya kita ya? Kita minta beli mobil truk oleng. Wih, aduh, waduh kemana nih ya? Aduh, lah, nya, aduh, wah, ono nya gue no, wih, waduh, nya, nya, hei, ngapa sih tong? Ah, ilah lo serak-serak mulu. Ya, beliin kita mobil truk oleng ya. Ya ilah, lu aja udah oleng banget itu. Lu ngapain pakai dibeliin truk lagi? Lu lihat tuh badan lu tuh oleng kayak gitu. Ya, ini mah ngecilin anaknya. Ya lu kan bontot, ya ilah apa aja udah turutin. Ya ilah, lah, lah, lu mau kemana lagi? Muterinnya begitu. Ya enggak, beliin kita mobil truk oleng apa? Iya, ntar gua beliin. Lu sabar, lu lagi nyapu ini. Aduh, nya, truknya oleng, oleng, oleng. Lah si bontot ya kemana di merah tuh loh? Ya, lah, bener-bener ngeledek ini ya, jadi anak satu-satunya diturutin salah, kagak diturutin salah. Weh, bontot, iya. Namanya, oleng tuh nya, yang truk yang oleng gede-gede-gede. Nya, gimana sih nya? Ya iya, tadi beliin. Tapi lu bantuinnya dulu nyapu nih. Lo pengkinya lu cari dulu lo. Kemarin lu, lah bukan di sana. Lah ngapa lu meret ke sono? Lah di sini nih. Ya, bener-bener si bontot ya. Lah jauh amat ya. Ya, lo di sono lo. Nya, ya ilah. Ah, ilah. Aduh, bontot. Ya, pokoknya minta beliin truk oleng yang ban rodanya 4. Kalau nggak yang 6. Yang di belakang ada 4, di depan 2. 6. Aduh, ya. Gua katanya kalau bontot. Ntar beli ini, ntar sabar dulu, sabar. Lah, woi, waduh, tukang jajanan mana nih, tukang agang apa tukang apa gitu ya? Lah apa sih bontot gua tuh udah tepal aja itu jatuh itu. Ya, waduh, bang, ya, nah tuh kan, nih, tuh nyatu udah bawain gede banget tuh, warnanya hijau ya, iya, nih ya, aduh, ya, kita jadi jatuh begini, udah lu bangun, ah, lagi lu, ngapa ngejogrok aja di situ tuh, ya, ah, bangun.